Mieliśmy też z moim chłopem karierę filmową i o tym mógł capowo sprawiać. Za dzień, tak by padała 10 godzin, stunia, kaś tam, było kole 100 zł. Ja nie wiem, czy poradza wam to wyklarować, jak to było w odniesieniu do powiedzmy dzisiejszych czasów, ale powiem tak. Akademik i całko stołówka, czyli 3 posiłki dziennie, kosztowała na miesiąc 760 zł, czyli te 100 zł to była 1/8 takiego miesięcznego choćby stypendium. No i tak, my grali w takim filmie, który się nazywał Pasja, to był film kostiumowy i tam to było 150 zł za dzień. Braliśmy udział w takiej procesji kostiumowej, mieliśmy takie choćby obleczyni, ale to miało być we śniegu i to my szli z procesją, z takimi fanami, ale śniegu nie było. Nie było, czekaliśmy na ten śnieg, miał być i w końcu te kierownictwo wezwało straż pożarną, które przyjechały i ta piana naciepały na te domy, co by był ten śnieg i przedstawcie się, że w tym momencie zaczął padać śnieg, ale on się z tą pianą tak połączył, że ta piana spłynęła i nie było śniegu, także my już potem na drugi dzień nie przyszli, bo mieliśmy wykłady, ale za ten dzień my dostali. Drugi taki film był z Jerzym Szturym i wtedy, że miała okazję go może nie poznać, ale uwidzieć z bliska, ale najśmieszniejsze było coś takiego. My tam byli tym tułem, także ja sobie sztrykowała w cały dzień, ale oglądała takie dwie śmieszne sceny, że ten kierownik tej produkcji zatrzymał autobus, którym jechali ludzie do kościoła, to była niedziela, i on ćwiczył takie coś, wysiadanie jednej kobiety z autobusu, nie? Raz wysiadła, źle było, drugi raz wysiadła, źle było. Ja się myślę, co to może być złego czy dobrego w sposobie wysiadania z autobusu. Te ludzie w tym autobusie się nerwowali, bo to był normalny taki autobus miejski, tam już ksiądz czekał, a autobus stał, ale na końcu było coś pięknego. Ja nie wiem, o czym był, to był tytuł Seans. I ten film, on obejmował też taką scenę, kaj był obóz harcerski i ten harcmistrz, taki starszy hop, aktor, on tych harcerzy miał łokrzaniać, że one nie tak są obleczone, że mają guziki urwane przy mundurach. No i tak już się zmierzchało, my tam stoli na Dębnikach, to jest taka dzielnica Krakowa, a na piękne my przyszli, bo nawet my na biletek nie mieli. No i już my chcieli iść już te 100 zł dostać, nie? No i on tam ryczy na tych harcerzy, nie ryczy, to się nagrywa, ten głos. Ale on przyszedł ze psem, on miał takiego psa, pudla królewskiego, już teraz takich psów prawie nie ma. I ten pies się tak dziwał, siedział cały dzień cicho, ale uwidział, że jego pan się nerwuje i on się pod koniec tego nagrania postanowił przyłączyć do tego łopieprzania, stanął się przy tym swoim panu i też zaczął na tych harcerzy szczekać, no i tak te ujęcie zepsuł. Ale ostatnie było takie, w którym nie doszła do, że tak powiem, tej wielkiej mojej sceny, bo się wystraszyła. Nie była taka rubo jak teraz, tu uważam, że teraz też nie jest rubo, ale była blank chudo i w tym naszym akademiku w Olimpie na miasteczku studenckim powiesili ogłoszenie, że szukają studentek szczupłych do scen, które się będą rozgrywały w Oświęcimiu. To był taki fabularyzowany film o kobietach z Ravensbrück. No i tam nam kazali przyjechać, czy się zgłosić na zbiórkę. My z koleżanką, takie chude obie, ja ważyła wtedy 47 kg, poszłymy na ta zbiórka i ja wam powiem tak, no dzisiaj mnie to śmieszy, ale Teroski też by się tak wystraszyła. Zajechaliśmy pierw na medyka, a potem nos przesadzili na wagony towarowe i z tym medyki my mieli jechać do Auschwitzu, do Oświęcimia
I przedstawcie się, to już była taka sytuacja, no nie byliśmy tak upakowane jak te więźnie, ale się rozchodziło o to, że te wagony potem miały grać w tym filmie. No i zajeżdżamy i otwierają te wagony tym rozsunięciem, a tam stoją Niemcy, nie to aktory były, z tymi psami, te psy szczekają, dokładnie tak jak miło sprawiali starsze ludzie, jakby widzieli na tych rozmaitych filmach, i tam z tyłu już ludzie w pasiakach. Wiecie, my wiedzieli, że to jest film, no bo tam już stoły kamery, Jupitery i tak dalej, ale my się obie tak wystraszyły, że jak my z tego wagonu wyskoczyły, to my tak pitły, zanim my znodły w Oświęcimiu ten normalny dworzec, zanim my się dostały nazad do Krakowa, to już był wieczór i to był koniec mojej kariery filmowej.